wastad yn mesur cocs mewn inches? Centimetres. Iawn, Johnny's, Ffraid sy yma eto, a heddiw dwi'n mynd i sôn am obsession pobl efo maint boobs a cocia. Iawn, nawn ni ddechrau efo cocia. Mae lot o ddynion yn poeni am maint i cocia nhw. Mae lot o ddiwyllianna yn gysylltu coc mawr efo masculinity neu gallu nhw i satisfio partner nhw. Yr average i goc sydd ddim yn galad ydy tua 3.75 modfedd, a'r average i goc sydd yn galad ydy rhwng 5 a 7 modfedd. Ond cofiwch, mae'n gallu bod yn fwy neu'n llai na hyn, mae pawb yn hollol normal. Fel ddyla pawb wybod erbyn hyn, dim maint ydy popeth. Dim dyna sy'n gwneud un chdi, a diolch yn deud dim byd am dallu di i satisfio dy partner di. Yn yr un ffordd, mae boobs yn dod mewn gymaint o wahanol siapia a meintia. Mae nipples ac areolas pobl. Areola ydy'r cylch o groen rownd y nipple. I gyd y wahanol hefyd. Mae lliwia a maint y nipple ac yr areola yn newid dipyn yn ystod puberty a hefyd os di dynas yn feichiog. Mae mor bwysig bod pobl ddim yn cymharu hynna'n i be maen nhw weld yn y cyfrynga, ar y teledu neu mewn porn. Does na ddim un maint neu siap maen nhw fod, mae bob un yn hollol normal a mae bob un yn hollol beautiful. Y gwahaniaethau bach na sy'n neud chi'n chi. Felly cofiwch, yn enwedig chi bobl ifanc, da ni gyd angen bod yn prawd o'n cyrff ni fel ma nhw, achos da ni gyd yn unigryw, ac ar ddiwedd y dydd, does na neb efo corff fatha chi.